Ahí les va, miren. Esta Honda es una 2016. Hace unos 5 años me pasó una situación de que salí del trabajo. Cuando prendí la moto, empezó a hacer un sonido fuerte, algo así. Y entre más aceleraba, más fuerte era el sonido. Entonces, era difícil ver de dónde provenía el sonido porque era muy fuerte, o sea, se veía en todas partes. Con una de estas cosas que usan los doctores, estuve buscando el sonido para ver exactamente dónde. O sea, obviamente si lo ponía aquí, por ejemplo, se escuchaba. Si lo ponía aquí se escuchaba. No lo ponía con el tambor sino con la orilla. Entonces, buscando, el madrazo más fuerte venía aquí de esta curva. Aquí se escuchaba más fuerte. Y lo que hice fue perforar con una llave de un cuarto, una broca de un cuarto de metal. Aquí precisamente el escape. Resulta que aquí adentro hay otro tubo dentro de este tubo externo. Bien, perforé. En cuanto perforó, sentí el chingadazo que casi perforaba el de adentro. Entonces me detuve ahí. Con un desarmador presioné el tubo de adentro, encendí la moto y ya no hizo el sonido. Quiere decir que el tubo de adentro estaba pegando, estaba suelto. No sé cómo chingados está la estructura por dentro de esto. Pero terminé yendo con una persona que arregla los mofles. Y lo único que hizo fue por el orificio que hice aquí, empezó a hacer un punto de soldadura desde el tubo que estaba por dentro hacia afuera. Rellenó el orificio y santo remedio, 5 años el escape sigue funcionando sin problemas y sin ruidos. Yo estaba pensando que era algo relacionado con las punterías o con las válvulas, no sé. Yo no sé mucho de esto, pero se me hace que el motor había tronado. Pero por lo raro es que la moto pues jalaba bien, o sea, es decir, en cuanto a velocidad y todo, pero el ruidajo era extremo, ¿no? Fue por esa razón que utilicé esta cosa para ver exactamente o encontrar el punto donde venía precisamente el sonido. Y como les digo, con la pura orillita esta, pegándolo aquí, encontré el punto aquí. Exactamente sonaba más fuerte, más que en otras partes. Y pues quedó con el punto de soldadura me cobraron como 50 pesos por ponerle ese punto de soldadura. Y ya había preguntado incluso por el escape, que me sale como en 3,500 completo ahí en la Honda. No sé en genéricos cuánto cueste, pero así me salió nuevecito el escape. Y miren, quedó por 50 pesos. Ahí les comparto porque pues me sorprende que ya 5 años y sigue sin problemas el escape con un simple punto de soldadura aquí. No se le ha metido el agua ni nada por el estilo. Le rellenó muy bien ahí el orificio con la... Es soldadura TIC. Bueno, creo que es TIC. Es una soldadura que es de una varillita muy delgadita. Sale de una pistolita. Porque hay una soldadura que es para herrería, de esa soldadura normal. Pero esa no sirve. Se te va a oxidar todo el escape. Y pues no me pasó eso. Esto de aquí es porque se ha despintado el escape con el tiempo y todo. Ya tiene 8 años la moto, entonces por eso es que está así. Pero les digo, sí me funcionó esto. Y les quería compartir esto por si algún día les llega a pasar. Es un sonido, parece no, eso es muy leve. La verdad escuchaba muy fuerte, unos cucharazos, algo así. Entre más acelerabas, más era duro el chingazo.